يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي Halal bihalal atau syawalan ya, sesungguhnya hanya ada di Indonesia ya. Saya mencoba untuk membuka sesungguhnya halal bihalal itu mulainya dari mana ya. Ada dua pendapat. Yang pertama adalah di tahun 1935 dari catatan yang saya baca. Itu ada seorang pedagang India yang menjual martabak ya, di kota Solo. Dia itu kalau menawarkan dagangannya halal bin halal, halal bin halal. Maksudnya halal, halal banget gitu. Halal anaknya halal. Kemudian lafal Indonesia itu kemudian menjadi halal bihalal. Kemudian ada versi kedua di tahun 1948. Ketika Kiai Haji Abdul Wahab, seorang tokoh Nahdlatul Ulama, mengusulkan kepada Presiden Soekarno yang ketika itu terjadi banyak perselisihan ya di antara pimpinan-pimpinan bangsa, maka untuk meleburkan itu dibuatlah acara halal bihalal. Halal bihalal itu maknanya kalau secara bahasa sebetulnya tidak ada, tetapi intinya adalah bagaimana kita semua yang memiliki kesalahan itu saling menghalalkan. Artinya meleburkan dosa-dosa dan kesalahan kita masing-masing. Berkenaan dengan dua hal itu, maka pada kesempatan ini izinkan saya pribadi maupun sebagai rektor sekaligus pimpinan universitas mengucapkan selamat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah bagi yang merayakan. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin atas segala kesalahan kami secara pribadi maupun secara kelembagaan. Saya selaku pribadi, keluarga maupun atas nama seluruh organ yayasan, pembina, pengurus dan pengawas, saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah. Mohon maaf lahir batin atas segala kekurangan, kekhilafan dan kesalahan kami selama ini, baik dalam bertutur kata, bersikap maupun dalam bertindak. Marilah kita maknai Syawalan tahun ini sebagai momentum untuk kembali kepada naluri kemanusiaan yang murni, kembali kepada keberagaman kemasyarakatan yang penuh dengan keharmonisan, kerukunan, toleransi yang merupakan pengejawatan daripada Bhinneka Tunggal Ika yang berdasarkan Pancasila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, salatu wassalamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa. La haula wa la quwwata illa billah. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Bapak Ibu keluarga besar Universitas Jana Badra yang insya Allah pagi jelang siang menika panjenengan semua termasuk hamba Allah yang mulia dan dimuliakan oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Rawuh tindak perjumpaan pepanggihan yang mulia di tempat yang indah nan anggun ini semoga sebagai ikhtiar kita bersama dalam rangka syukur dan mensyukuri nikmatnya Tuhan, nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah kita senantiasa berada di dalam keistiqomahan untuk menjadi seorang abdan,
seorang hamba yang tidak pernah berhenti dan tidak pernah lupa, apalagi melupakan nikmat anugerahnya Allah Subhanahu wa taala yang kelak akan dimintai pertanggungjawaban. Sehingga acara yang tidak lama ini duduk panjenengan sedaya, silaturahim yang baik, kemudian pangandikan ingkang saya menika akan menjadi bukti dan saksi baik kelak di akhirat. Amin ya robbal alamin. Termasuk kenapa saya mengucapkan salam sampai 2 kali, sebab dalam kacamata agama itu mengucap dan menjawab salam adalah kewajiban, maka pahalanya luar biasa. Assalamualaikum, waalaikumsalam, pahalanya 10. Penjenengan sampun jawab 2 kali, karena saya mengucapkannya 2 kali berarti pun 20. Kalau sampai warahmatullah pahalanya 20. 20 kali 2 berarti 40. Kalau sampai wabarakatuh 30. 30 kali 2 berarti 60. 60 kali 2 berarti 120. 120 itu nek digram ke wujud emas kagem ibu-ibu nggo gelang ngoten niku wis ngepleh-epleh le mlaku gitu. Niki luar biasa. Dan dalam kacamata agama nggih, kesempurnaan manusia yang dermawan dalam kacamata agama Islam nggih, sempurnanya manusia yang dermawan itu adalah ketika berjumpa dengan saudaranya, kemudian mendengar ucapan salam, maka bersegeralah untuk menjawab. Dan ketika disebut nama baginda Nabi Muhammad SAW, segera bersolawat, maka sempurnalah sudah kita menjadi seorang hamba yang dermawan. Nah, orang yang dermawan itu wasahiu qaribu minallah, qaribu minan nas, qaribu minal jannah, ba'itu minanar. Orang yang dermawan itu maka ia dicintai oleh Allah, pintu surga terbuka lebar-lebar untuknya, dirindui oleh surga, dicintai oleh sesamanya, dan dijauhkan dari panasnya api neraka. Sementara orang yang bakhil niku nek basane Bantul cetil. Niki piyayi Sulawesi sedaya nggih. Cetil pirsa mboten, Pak? Wah, wis do ra ngefek iki. Nah, pun adzan maghrib adzan luhur nggih. Al-bahitu ba'itu minallah, ba'itu minal jannah, ba'itu minanas, qaribu minanar. Orang yang bakhil itu maka ia dibenci oleh Tuhannya, pintu surga tertutup rapat-rapat dan dijauhi oleh saudaranya, sementara ia dekat dengan panasnya api neraka. Maka Bapak Rektor tadi sudah menyampaikan bahwa syawal atau kalimat halal bihalal itu ada 3 macam strategi menurut 3 sejarahnya juga. Kalau beliau mengatakan dulu zaman pedagang India mengatakan untuk memotivasi, meyakinkan pembelinya dengan kalimat halal, halal, ape, tuku, belilah, ngoten niku. Berarti ini kan strategi marketing. Maka yang harus kita tunjukkan yang baik-baik saja untuk memasarkan, ya, memasyarakatkan adanya kampus Universitas Jana Badra agar betul-betul menjadi ladang pahala untuk kita semua. Yang kedua adalah strategi untuk mengakrabkan. Zaman Susunan Amangkurat yang pertama atau yang dalam sejarah dikenal dengan Pangeran Sambernyowo, ya, halal bihalal atau sawalan itu dulu hanya dilaksanakan dalam lingkup keraton saja, tapi lama-kelamaan ternyata lebih manis, lebih indah ketika kemudian terjadi penyatuan antara pemimpin dan rakyatnya, raja dan kaulanipun, sehingga kemudian dari perjalanan sejarah itu halal bihalal dibukalah keraton. Kemudian rakyat jelata sowan ke pimpinannya, kerajaannya untuk menyapa, untuk memandang wajahnya dan untuk mendoakannya. Kemudian halal bihalal yang kedua adalah strategi untuk mendekatkan dari yang jauh, mendamaikan dari yang sedang bersengketa. Tadi sudah disampaikan oleh Pak Rektor, Pak Yai Wahab Hasbullah, ketika disuni atau dimintai nasihat oleh Pak Karno pada waktu itu, karena para sahabat-sahabat tokoh-tokoh sedang selisih paham, sedang beda pendapat, yang tadinya dekat jadi jauh. Akhirnya
Pak Karno nyuwun nasihat kepada Pak Yai. Pak Yai dos pundi menika kok kanca-kanca sak menika bahasan Indonesia pun merdeka, sudah terbentuk negara kok malah sami menjauh, ini kenapa? Maka Pak Yai kemudian menasihati, "Wis nganu wae tundangi meneh sesuk bar bodho riyaya kaya biasane." Duh Pak Yai pun biasa mengke ming terus dadi batin kok salam-salaman bar niku terus opor-oporan ngoten niku kados niki mengke rak sekedap malih nggih namung ajeng dhateng nggih. Alhamdulillah niki. Niki mengke prasmanan apa dus-dusan Pak Rektor niki? Prasmanan nggih. Alhamdulillah. Ning kok kula weruh sing enten plastikan niku sing diasta kondur nggih sing prasmanan ten dhewe ngoten nggih. Wah jan rada cocok berarti kula le matur rada suwe niki mangke nggih. Nah. Lah terus piye karepmu ngoten niku Pak Yai? Nggih apa dosipun ndamel acara ingkang lain daripada yang lain Pak Yai sebagai kanca-kanca menika lajeng antusias, ada sesuatu hal yang baru sehingga mau datang, mau hadir pada acara yang akan kita bahas. Pak Yai kemudian menundukkan pandangan lajeng ngendika, "Wis ngene wae. Saiki acarane halal bihalal." Maksudipun pripun Pak Yai? Gandeng do ngedo doraruruan wis do mulai saling berpaling, lah kuwi ora elek, kuwi ora reget. Nah, dari wujudnya kebiasaan serawung itu sudah tidak mengenakan, apalagi dalam hatinya. Walaupun kita tidak tahu hati dalamnya itu tidak tahu. Maka untuk membersihkan gitu, sing reget, sing elek, sing ganjel dirsiki, maka dihalalkan. Kalimatnya kemudian halal bihalal. Dan ini menjadi strategi untuk mendamaikan, untuk mengeratkan, untuk mendekatkan sesuatu yang jauh. Dari 3 perkara ini saja seharusnya kita pahami, ya. Keluarga besar Jana Badra sudah tidak ada jarak lagi antara yang di sana dan yang di sini. Semuanya adalah keluarga bersama-sama dalam rangka membesarkan, dan yang paling utama adalah menjadikan Jana Badra ini adalah ladang pahala, ladang kebaikan, berbagi kasih kepada sesamanya. Harusnya kayak gitu. Dari bahasa saya nonton cerita niki. Ada seorang ibu ten desa riko lagi masak. Cung, mbok ora cangcung-cangcung to mbok iku lagi sibuk, ceritanya ini milenial, anaknya lagi dolanan HP, lagi nge-game no. Tukono uyah kono no. Ibu ilu simbo ilu lagi repot-repot lagi gayang-gayangnya kono ndelok-ndelok kahanan ngoten niku no. Wis gelem apa ora ngoten niku. Akhirnya yo mangkat deh, anak lanang sing diundang kunjung tadi nyok duite no, saut duite terus neng warung tuku uyah. Singkat cerita gandeng pun ajeng luhur tadi sudah dibisikin sama Pak Rektor, boten sah suwe nggih Pak, wis siap nggih. Nah setengah jam awan mengkro kruting seprapat jam lho elok ten niku apiane kula niku nggih. Nah lah nggih pun garam sudah dipegang oleh si anak tadi sampai di rumah, ini mbok uyahe diuncal ke dius gitu. Dia berangkat memang, garam dia dapat iya, si mboke kemudian terpenuhi kebutuhan dapurnya. Sing tadine garamnya kurang, uyahe kurang, jadi kecukupan mergo anake gelem nukoke uyah. Tapi kan sikap perilakunya dalam melaksanakan tugas rak gawe anyel itu. Akhirnya sama ibu itu undang ramboke, ini le, langsung dijewer, peletak, kata niku cerita niki neng gen WA pun nganu, pun viral niki nggih. Neng rada dawa, dadi biasanya do memang limo aja biasane. Kemudian tetangga yang lain, anak putrinya, anak perempuannya, Siti ini dalam bu, tukokno uyah nduk, nggih bu. Lah, saka mulai dia menjawab perintah ibunya sudah menyenangkan no, nggih. Nah, Siti dalam bu, elok ta niki nggih. Nah, ibu-ibu istri-istri Jana Badra nek kalih suamine sing saking Jawa do basa mboten? Oh enggak nggih. Basa ngoko nggih. Nah. Dalam bu tukono uyah nduk, injih bu siap, iki duwite. Nah mangkat iki Mbak Siti. Nah terus sampai ya dapatkan garam itu. Mbok niki uyahe. Matur nuwun lho, wah jan bocah kok soleh ra jamak-jamak apik ndemenake ayu jan kaya mbok nih. Dua peristiwa, nggih, dua pekerjaan. Yang pertama nggih marake anyel, yang kedua marake seneng. Ini kan diawali dari niat. Kados panjenengan dari rumah sudah dapat undangan, hari ini ada acara sawalan. Nek sudah enggak niat, sudah tidak ada niat sampai di sini ya wajar kita oleh piye ngono. Nah, niat karo ora niate wis ketok didelok saka parupane pun ketok.
Saiki sasine Sawal. Niki kula prihatin pas acara Sawalan Trah niku tobuatenan terutama anak-anak muda niku wis anggere ndungkluk tangane uthik wae tanpa denganga. Mula anak-anak sekarang do cepet tuwa ndungkluk terus ora arang-arang denganga. Saiki sasine Sawal, bakteria padha sungkem-sungkeman. Ing kutha uga desa. Nah, niki intonasi kula unggahke niku ben ketok lewangun kita nggih. Nah, nek sing ra seneng ya wis huwak-huwek wae. Ora apa-apa. Berdiri di sini di podium ngeten iki wis siap kok. Ana sing ngalem, ana sing elek-elek, ana sing cuek, ana sing ngrateke biasa. Ning kula berprasangka baik jenengan gatekke kula kabeh niki nggih. Wis arep adan luhur ya madyang nggih nggih. Kahanane pancen beda jaman saiki karo jaman semono. Senajan ketok amor ning ra omong-omongan kabeh sibuk dhewe-dhewe. Iki nek Sawalan Trah lho nggih. Nggih nek iki mboten niki piye intelektual kabeh padhiake. Jejere pane gedhe ngarepe mbokne gedhe mburine ponakane blas ora digatekke ustate mesake ceramah ra dirungokke kabeh do sibuk dhewe sibuke ya mung karo alhamdulillah kene ya ora beda kono karo kene. Trijine obah wae jempol tekan centike mesem lan guyu dhewe kabeh do mentelengi HP kaya ora ana gunane ado-ado tekan kene acarane iki piye lah kok malah ubek dhewe wedang enterano joke jangan joke wong ora diwedangi ngono. Aku dadi mumet dhewe luwih becik tak bali wae. Astaghfirullahaladzim. Iki upik banget nek nggih. Nah, Gusti Allah kula nyuwun ngapura. HP dadi prahala sedulur ditinggalno monggo sabar sawetara. Alhamdulillah iki 3 lembar kula nyanyikke ping 3 mengke rampungnya jam 1:30 nggih. Ora sida madang niki mengke nggih. Alhamdulillah. Nah, ciri-ciri orang yang senantiasa menghargai, memperjuangkan makna dari halal bihalal. Pokoknya halal bihalal itu senantiasa membersihkan gitu mawon Pak Rektor nggih. Pun mboten angel-angel gawe teori mungkin ndak malah mumet nggih. Nah, agar kita menjadi orang yang bersih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, saudara-saudaraku semua, sahabat-sahabatku, sungguh ketika 3 perkara ini melekat pada dirimu, pada sikap dan kepribadianmu, maka engkau dijamin akan dijauhkan dari panasnya api neraka. Maka sahabat-sahabat ini kemudian bertanya, ya Rasulullah, 3 perkara itu apa saja? Wonten sing kemudian bertanya, wonten biasanya mboten Kanjeng Nabi, larang mboten ndak, gratis, tidak bayar. Siapa yang kemudian berhak mendapatkan kemuliaan seperti itu? Siapapun berhak untuk mendapatkan asal ia mau. Kemudian ada sahabat yang bertanya, ya Rasulullah, 3 perkara itu apa saja lah? Rak pertanyaannya yang paling penting, rak yang terakhir itu nggih. Dek pertanyaan tadi rak sinten sing saged larang napa mboten? Angel napa mboten? Lah wong perkarane wis durung jelas kok. Maka yang terakhir kemudian bar angop njuk ngacung niku 3 perkara napa mawon Kanjeng Nabi malah mentes niki padahal bar angop lho Dek. Top ten niku nek kadang kala awake dhewe niki jangan sok salah sangka ketoke cuek santai ning lho nggatekke tenanan. Wonten jamaah pengajian ibu-ibu begitu duduk langsung terpejam matanya. Dek merem ngoten padahal ora turu Dek. Ming menghindari ben ra dijak omong-omongan jejere. Lho top ten niku. Nah, nek iki ra merem kabeh gitu. Nah, dadi khusuk kabeh. Anteng nggih. Nah. 3 perkara itu apa saja ya Rasul? Yang pertama adalah ramah, hayin, ramah, gapyak. Kemudian yang kedua adalah entengan, ringan badan, suka menolong, suka membantu. Kemudian yang ketiga adalah supel,
serawung bergaul kepada siapa saja tanpa pilih-pilih. Ramah yang pertama yang jelas ditujukan kepada Sang Pencipta alam, Tuhan yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita penganut muslim ya keramahan kita ditunjukkan dengan sholat lima waktu, maka kita akan mendapatkan surga. Ya, dari surga, dari saudara-saudara kita yang beragama lain dengan versi surga yang berbeda-beda. Gitu. Ya. Nah, Allahu Akbar. Nah, bagi seorang muslim ramahnya harus ditunjukkan, harus kelepat. Pak Rektor sakit sibuk-sibuknya krungu adzan langsung keluar ruangan beliau. Neng angkringan. Gitu. Neng angkringan sikit nunggu adzan selesai gitu. Pak Rektor kok ndengaren ngunjuk teten iki ayo jenengane anu ki selirake warna-warna ya Mas. Pak Rektor kan merakyat gitu nggih. Nah, mergo yo pas lagi ngepres juga. Nah, ngoten niku. Karang genah kene kurang pinten ngoten niku nggih. Pak Rektor ya utang ning angkringan nggih Pak Rektor nggih. Mboten napa-napa. Dumeh rektor njuk terus nek bayar luwih-luwih apa wah malah le ngenyang wae ngasuk driwis nikah. Sesuk ki nek Idul Kurban Pak Rektor tumbas mento nggih. Regane niku 4,5 juta. Wah iso kedadian ming 2,7 juta kok. Saka wedhuse lemu asik iso tekan kuru-kuru wae lho. Ngenteni le nyang-nyangan ra rampung-rampung nggih. Nggih Pak Rektor nggih. Oh pun ikut kalih kula digawe germawon Pak siap ning nggih jenengan kedah siap dadi bahan ra kena nesu sesuk njuk nyenani Pak Joko sing ngundang kula ora usah diundang kae nyebuahi tenan kok. Ning mboten pareng ngoten niku Pak Rektor luar biasa keng visnya niku rak ketok merbawani to nggih. Sabar ora tau nesu nek ning dalem kalih istrine barang wah nek didukani ibu paling yang ping ndungklung ngoten niku. Dah belum mana, ntar dulu tak pikir sih kayak nesu kok mikir. Nah, jadi nonton lho Pak, seorang suami tuh nek onake sing wedok iki ngasuk ndungkluk terus ndungangak wedok nek apa ndungangak ndungkluk meneh. Wah, wanita iki mbok lembut kaya ngapa selembut saljune nek nesu ngadeg ngoten niku urung ngomong wis metu ambekane metu kebule kok piye. Oh, seorang suami gagah gede dhuwur kaya Hercules. Tatone pirang-pirang nek sing wedok nesu sudah tetel dhewe-dhewe tatone kene. Apa tatone macan singa ngono kae. Aku ora melu-melu lho ngono iki tetel dhewe-dhewe kae. Maka banyak sekarang suami-suami pelampiasannya itu neng pemancingan ngoten niku. Tekane karo pengelolane Kang kowe ora tau mancing kok saiki sebone mblombang. Ayo aku wegah sakjane mancing sak jam 2 jam brong karo entuk iwak cokoti lemut mbok mending nek kepengin pecel lele wis 17.000 ning lot prapatan. Sak lalapane sak sambele gek lelene sak lengen tur mangap ngene iki. Mangap ora mingkem soalnya bar digoreng nek mangap kok njuk mingkem berarti sih mentah. Wah ngopo wah ora ngrasake. Ngopo misteri Gunung Merapi wis tamat. Apa hubungane mancing karo misteri Gunung Merapi tamat? Mak lampir iso nang omah ngono kowe. Kira sosok suami sing bener dikobrak-kabruk karo bojone to. Nah, ning nek istri-istri ibu-ibu wanita-wanita jana badra biyane lemah lembut solehah gitu nggih. Nah, kita ini do nganggo kudung lincip-lincip ngono kuwi. Nek mbayar sing lanang ya iso kontal tenan ya padha. Lah nggih. Makanya Kanjeng Nabi bersabda, sungguh aku wasiatkan kepada kalian, ya, banyak-banyaklah beristighfar dan sedekahlah. Aku saksikan kebanyakan penghuni neraka itu adalah kaum wanita disebabkan karena dua perkara. Satu, tidak bisa menjaga lisannya. Yang kedua, kurang hormat kepada suaminya. Ini nek ibu-ibu ya udah lemah lembut kabeh. Nek dibelonjo ora tau muni pira Pak ngono wae. 3 kata, seorang suami loro ati njuk sesek mumet njuk ketap-ketip ning ngisor wetso. Itu karena nek pas blonjo memberi nafkah suami itu biasanya istri menjawab 3 perkara marake sesek tenan ki. Lho Bu, blonjone sasi iki no. Piro Pak? Nah, guys mulai pet-petan nek muni piro Pak? Leng golek tenanan esuk dinggo sore-sore dinggo esuk dhuwur dinggo ngisor-ngisor dinggo dhuwur. Yang pertama marake sesek, yang kedua Mah, ini mah lho, Mas Rah kowe lemah lembut kok suami. Mah, iki nafkahnya bulan ini. Awas nek padha wingi. Wo. Iki langsung donya iso pet-petan iso muter-muter kae kok. Tuh yang ketiga itu yang paling ngenes tenan iki, harus dihindari oleh istri-istri untuk tidak boleh mengatakan kalimat seperti ini nek panjenengan pas diblonjo. Nah. Bunda, lho apik banget nggih Bunda. Nah, ngopo ya? Wah, kalimat ngopo ya kita lejan wis mulai rada galak iki. Ngopo ya? Nah.
Nek suami bunda, ngoten iki berarti suami sosok sabar banget. Ngene bundane njawab, "Ngopo ya?" Wah, kowe galake pol iki ning ndi yo galak kowe. Ning pawon galak, ning ngarepan bawa galak, ning kamar yo galak. Gak cepet gak wis ngono kuwi. Nah. Pak Rektor ngasih bunda muni gak cepet gak wis ra sida wae tak ning cakruk ngono kuwi njaran. Berarti ini Pak Rektor ngaji apa yang kampus yang mulia yang ngaji kaya cah ibu-ibu sekarang kula nggih suka ibu-ibu salamen ngundang kula gitu nah. Nggih kula nek kaya khotbah Jumat jenengan ya saya ledo bubuk ket ngomong gitu. Nah gitu nggih. Yang terakhir adalah bunda apa ya? Iki lho blonjone saiki sisan nggo THR iki. Duit sampean iki tekan ngendi ngono wah nah aku sebagai suami istri ngono langsung tak wadahi mbagor cemplungke mlumba ngapa ya kok nggo mbagor nyemplungke kowe-kowe no engko nek aku tak cemplung mlumbang sing rumah anak-anak sapa gampang golek eneh jana badra akeh aku ya meneng ngono gitu. Maka istri-istri jana badra nek di blonjo suaminya mesti alhamdulillah, terima kasih ayah, semoga cukup dan berkah. Jawaban seperti ini akan membuat suami-suami kita sing kemringete langsung sat ngelak dadi ra ngelak, lapar jadi tidak lapar. Ngirit to Bu rasa masak to? Nah pemene ning sasi Ramadan jenengan sregep ning masjid ngono wis insyaallah wong do muni boros entek akeh ning nek sregep ning masjid ki luar biasa. Sahur ora tau masak nggih mergo turane le buka puasa. Pemene nek udan terus kan mesti turah akeh baline nggawa 56. Makane do ndonga muga-muga nek pas buka udane deres. Sudah ada jam 12 belum Bu? Belum, oh okay. Alhamdulillah. Ramah yang pertama adalah ramah kepada Tuhannya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dalam kacamata agama Islam, kita sebagai seorang Muslim rajin ke masjid, sebagai umat Nasrani, Katolik, Kristen rajin ke gereja, sebagai umat Buddha, Hindu dan lain sebagainya beribadah sesuai dengan keyakinannya masing-masing. Kalau urusan dunia kita harus bersatu, membesarkan, menggelegarkan, menggelurakan jana badra gitu. Kalau urusan keyakinan sendiri wis ngoten niku wis beres pokok men nggih, ora kena sreng-srengan. Umat Islam dhewe beda-beda hari raya wedo santai wae kok gitu nggih. Nah sentuh Jumat Kang, wes aku dhisik sing penting bodo awal ngono kuwi. Dadi sing penting madang sikik gitu nggih. Jane pingine setu ning gandeng selah nyintir-intir terus melu buka sing Jumat. Ana sing model ngono kuwi nggih termasuk aku. Lagi salah sapa ora ana sing salah nggih. Bener kabeh nggih ngoten mawon wis beres malah le bodo rada dawa. Cah cilik-cilik duitnya dadi oke. Nah, lebaran Jumat, lebaran Sabtu. Ramah. Kemudian ramah yang kedua yang menghantarkan hidup. Siapa itu? Ayah dan bunda. Orang tua kita, ibu dan bapak. Maka muliakan kedua orang tuanya. Ada salah satu pidato seorang rektor juga Pak Rektor nggih. Yang ia sedang pidato, sedang ceramah tiba-tiba ditelepon oleh ibunya. "Nak, pulanglah engkau nak." Langsung ceramahnya ditutup. Seketika itu juga. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, kita lanjutkan besok nggih. Ini ada hal yang lebih penting daripada ini. Allahu Akbar. Siapa Pak Rektor? No, ibu saya menelpon agar saya menjenguknya. Masya Allah, ini luar biasa nih. Jos gitu nggih. Nah, niki dongeten niki mboten niki. Nggih wes, tak Bu, berarti betul malah nelpon. Nah, tobat. Maka ada seorang ayah sudah sepuh sekali, anaknya telu lanang kabeh. Iki iren. No, sakit dia no. Wedang ngono kuwi. Lho sing anak yang pertama kemudian jawil adike, "Kae no bapak njaluk wedang, aku mau wis ngedusi sore mau no." "Oh ya wis lho Mas, mau esuk mau sing nyiapke bubur aku no wedang ngono." Mbok langsung disiapke sak ceret kowe ngopo dadi ora bengak-bengok ngono kae iki. Iki cah telu jan durhaka kabeh karo anak-anake ngono. Wedang, lho gek do ndelok bal-balan saja anak telu iki. Nah, akhirnya sing ragil ora tegel kemudian datang ning setengah jam sudah berlalu dia baru datang. "Ada apa ya no?" "Ngopo ya Pak no?" "Wis Rasido no." Wedang no.
Wedang apa wedokan? Wedang. Oh alah, cilik dadi gedhekke, loro dadi marekke, bodho dadi pinterke, wong tuwa njaluk wedang we. Oh, ora menyat-menyat kabeh ngono. Nek warisan wae njaluk sing kono, njaluk sing kene, njaluk sing kono, njaluk sing kene, tujuane lemah wis tak dol kabeh. Lah niku masalahe gitu. Sing lor jatatan entek kidul ring road ya wis entek. Dadi anak telu ku critane dendam karo wong tuane, mula ora diruman, mula wedang. Jimu dhewe. Anak itu tidak boleh berharap terhadap warisan orang tua. Ora kok terus yo sesuk aku sing lor jaratan lho Pak, ora ming lor jaratan le, jaratane Pak nyusul nek semati kowe ning kono. Ya ndak boleh seperti itu. Gitu nggih. Mengucapkan terima kasih kepada yang menghantarkan nikmat. Berbaktilah kepada orang tua, nggih. Terutama ibu, ayah pun tidak boleh kita abaikan, kita berbakti kepadanya. Kemudian ramah kepada manusia yang lain, siapa itu? Yang menata hidup, yang menata negara. Siapa itu? Pemerintah. Terlepas kurang dan lebihnya, namanya juga manusia biasa, kita sebagai rakyat wajib untuk patuh kepada peraturan pemerintah. Kemudian kita mendoakan kebaikan-kebaikannya, yang belok kemudian lurus, yang dalam kegelapan semoga diberikan cahaya terang. Kayak gitu saja. Kemudian ramah kepada diri kita sendiri. Entengan, supel, suka menolong. Barang siapa yang keluar dari rumahnya menuju kepada tetangganya untuk membantu repotnya atas kesulitannya, maka kelak di akhirat kesulitannya akan ditutup oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Kalau kita keluar dari rumah kita menuju sahabat kita yang sedang sedih, yang sedang susah, dalam rangka untuk menghiburnya, maka kelak kesedihan dan kesusahan kita akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita akan digembirakan olehnya. Ini salah satu di antaranya. Bahkan melangkahkan kaki menuju ke rumah saudaranya dalam rangka membantu kesulitannya itu lebih bagus keutamaannya daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Loh mantap tahun ini. Dulu sekian tahun yang lalu saya pernah diundang di Masjid Jana Badra dulu, tapi pas pengajian anak-anak dulu nggih. Saat ini alhamdulillah rada munggah derajat ini nggih. Matur ten nggone mantan anak-anak. Dulu saya seorang pendongeng nggih ning ora tau dirungokke dhisik. Yang terakhir adalah supel, bergaul kepada siapa saja di bulan Syawal ini betul-betul kita maksimalkan. Jikalau kita berjumpa ada di sekeliling kita orang-orang yang baik, harapannya awak dhewe ketularan menjadi orang yang baik. Awor karo wong sing jujur ketularan jujur, awor karo sing ikhlas ketularan ikhlas, awor karo wong sing lomo ketularan dermawan. Ketika kita bertemu dengan orang-orang yang tidak baik, itulah ladang pahala kita untuk mendakwahinya, untuk menasehatinya. Satu kisah sebagai khotimah, seorang ahli ibadah namanya Sayyid, ia bermimpi kalau engkau ingin bertemu dengan temanmu kelak di surga, maka datanglah ke sana. Kemudian ia datangi. Di situ ada suatu tempat rumah yang di dalamnya itu pokoknya itu rame, wajak ding jugat nyanyi, pokoknya gaduh semua. Maka ia kemudian berpikir, apa benar inilah tempat yang di dalamnya itu ada orang yang kelak akan menjadi sahabatku di surga. Ning kok kahanane kaya ngene tak injen saka lubang pintu sini mung gentul-gentul wae. Homer. Dadi ana sing ngeplah-eplah ning meja, ana sing guyu-guyu, ana sing bengok-bengok. Wes kucing kasihan kok gede-gede. Ya padahal sapi. Kuwi wong mendem to nggih. Nah. Bosan ning lor ring road sapi ini kok cilik-cilik padahal kucing, namanya saja mendem. Nglumpati selokan ngguyu cekakaan. Ampun tenan iso nglumpati kali progo padahal selokan. Jenenge wong mendem. Wong mendem kan diangkat itu nggih, diangkat akal sehatnya. Kemudian ia mulai ragu-ragu, apa benar ini tempat yang di dalamnya itu ada orang yang kelak akan menjadi sahabatku di surga. Pasti salah ini, dan yang yakin semalam itu bukan ilham tapi bisikan setan. Begitu ia berbalik, kemudian ada suara dari dalam sana, "Hai Sayyid, kenapa engkau berbalik? Katanya engkau ingin mendapatkan teman atau sahabatmu kelak di surga. Disinilah tempatnya." Dia kaget, kemudian keluar keringat dinginnya itu kaget banget, kok ono sing ngerti. Begitu ia berbalik, pintu itu dibuka. Nah, kemudian ia didekati, dipuk-puk pundake. "Wahai Sayyid, ketahuilah,
Aku dulu juga seperti engkau. Di sini ada 80 orang yang belum tersentuh hatinya oleh Tuhan. Kemudian aku hampir 40 tahun berada di sini. 20 tahun kemudian tak telatani sidik mboko sidik alon-alon, kemudian mulai tersentuh dan ia meninggalkan kemaksiatan di sini. Ini tinggal 20 orang menjadi jatahmu. Silahkan kalau engkau ingin mendapatkan teman dan sahabat-sahabatmu di surga. Inilah yang terbaik. Ngoten niku. Nah, meng golek wong apik wae sakniki ten gereja kathah, ten masjid kathah, ten pura kathah, ten pundi-pundi kathah. Ning sing paling besar tantangannya yaitu tadi nggih. Wong ora jelas, ora cetha, ora cocok, kita hindari ya sudah. Kita landai-landai saja. Ngoten nggih Bapak Ibu, matur nuwun sanget nggih. Alhamdulillah nggih. Lidang ngerti kula pun mulai do jenengan mirsani kula putih napa ireng niki nggih? Nek jenengan mirsani kula putih berarti wis ngantuk, nek jenengan mirsani kula ireng berarti pun do sare ket mau nggih. Pun semoga Allah kemudian mencurahkan rahmat dan berkahnya untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfiril mu'minin wal mu'minat, muslimin wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ighfir li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi auziqni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'mala shalihan tardahu wa dhahni bi rahmatika fi 'ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا